Oui. Tu sais, là, il y a peut-être une soirée difficile. Bonsoir. Mais si pire que ça. Québec. Non, Bonsoir la planète Terre. Du moins à quelque part, qui est encore le soir, pas juste au Québec. Ici Carl, syntonisé au 98,5 FM. 20h45 minutes. Recevoir vraiment beaucoup de neige, puis finalement, c'est pas si pire que ça. Non, c'est parce que ce que t'as pas compris. On attend 2 cm d'accumulation. C'est parce que c'est toujours, ça va se rendre jusqu'à 15. Hein, qu'est-ce que l'agacé disait? 95,5. Ouais, toi t'es. Non, moins 10. Mais il était moins 11. Fait qu'elle est pas si mal. Oh, encore mes amis. En principe, c'est. Non, c'est les Blink-182. Pourtant, je les aime bien, mais je comprends pas que j'ai de la difficulté à les reconnaître. À travers tout ça, on se trouve la nouvelle de François Legault. Après 1150 jours, 1150 jours de tout, TOX. Comment ça se fait que François Legault, moi qui est syntonisé au 101,5 CBL, j'entends pas la nouvelle comme de quoi que François Legault, Isabelle Bray, Sophie Grégoire et Justin Trudeau sont arrêtés pour génocide volontaire à la tour. Oh! Buffalo Soldier! Oh, c'est plutôt les Québécois Soldier! Les Québécoises Soldier! Malgré tout, non! Je frappe aux portes du matin. Plus rien dans les mains. Le 105-7. Les portes du matin. Avec Richard Seguin. Infinity. Ouais, ça sera très court. Bonjour. Aux enjeux que je vous ai nommés. Oh, Robert Charlebois. I'm a frog, you're a frog. C'est surtout toi, François Legault, la frog. You're a frog, I'm a frog. Kiss me. And I turn into the prince suddenly. Donne-moi des arachides. Alouette sans fausse note. Boo boo. As I come to Dedication and brag on my God. tomorrow morning to the morning. Amener un salaire comme celui de Patrick. Ha! Amener un salaire comme celui de Patrick Leroy? Là. Et il faut qu'il y ait du talent pour ça. Go to the window and open the window. Point, mais j'ai l'impression. We'll get all the details. Donne-moi des peanuts, je m'en vais chanter Alouette sans fausse note. Papa, comme dans le futur. I'm a frog, you're a frog, kiss me. And I turn into the prince suddenly. Donne-moi des peanuts, je vais te chanter Alouette sans fausse note. Alexa! Oh, les 2 minutes du papa, François Pérusse. Vous amène au service canadien du renseignement de sécurité. Ça a été québécois, puis ça a été Le service tout autre. canadien de renseignement de sécurité, c'est l'équivalent de la CIA aux États-Unis, là. Donc, Oh! à plus petite échelle. À plus petite échelle. non. À très plus petite échelle. C'est comme avec c'est le genre KGB, marchepied avec de bouffe. OK, Kiev, donc, c'est un service Ukraine, de renseignement. c'est des- un genre de ou, Xi renseignement. Jinping, Non, c'est ou des Kim renseignements. Jong-un. Où est-ce qu'ils sont les toilettes? C'est dans le couloir, au fond, à gauche. OK, Florgienne. Le genre de renseignement-là qu'on donne. Vous avez publié que certains pays pourraient
pourrait espionner l'intelligence artificielle du Canada. Absolument. OK, mais comment? Ouais. Avec l'aide d'agents secrets, là. D'agents Ben, secrets. Oui, ok. excusez, allez-y. Vous pensez qu'un agent secret, c'est un agent de police qui dit un secret? Non. Votre permis de conduire et vos enregistrements, s'il vous plaît. Non, Eh oui, Fantasmas 94,3. Sur ce, c'était le Bonsoir Québec avec le 1150 jours de tout TOUX avec Carl. À la prochaine chicane, François Legault. Et tu me dois mes 1150 milliards de dollars. À défaut de ton hostie d'arrestation pour la toux. Sur ce, à la prochaine chicane, François.